Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 75, kitab Tangga Pelajaran Ibadah. Kemudian yang ketujuh daripada sunat-sunat puasa. Yang ketujuh, memelihara diri dari segala yang diharamkan, seperti berdusta. Nah, di dalam kitab ada namanya mubtilat, ada namanya muhbitat. Kalau mubtilat itu pembatal-pembatal puasa. Oke, sudah dah kita membicarakan pembatal-pembatal puasa. Oke, semalam ada tujuh lah. Nah, ada namanya lagi muhbitat. Muhbitat itu pembatal-pembatal pahala puasa. Puasanya kada batal, cuma pahalanya runtuh. Nggih. Nah, ini ujar Nabi itu, "Kam min shaimin." Berapa banyak daripada orang yang puasa, laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Tidak ada daripada puasanya kecuali inya haus dengan lapar. Artinya inya kadada ulihi pahala. Nah, memang urang puasa itu terbagi tiga. Ada urang puasa mendapat puasa, ada urang puasa mendapat pahala puasa, ada yang ketiga urang puasa mendapat hikmah puasa. Hikmah puasa. Yang pertama, ada urang puasa mendapat puasa. Jadi puasa dapat puasa aja. Kalau bahasa kita, gugurlah kewajiban inya. Cuma sayangnya inya lapar, inya haus, ternyata kadada dapat pahala puasa. Mengapa gerang? Karena pahalanya runtuh. Nah, ini kena kita pandirakan apa-apa peruntuh pahala puasa. Ini terkadang ya puasa kita nih. Puasa kita, puasa urang awam. Puasa, puasa. Cuma muntung nyambati urang. Muntung nyambati urang. Ini ibaratnya urang asam urat, pemantang. Pemantang itu digawi, cuma ubat asam urat dimakan. Nah, 50-50 jadinya. Padahal yang paling afdal itu kada usah gin makan ubat asam urat. Pamantangnya aja jangan digawi. Kita puasa, cuma nyambati urang. Cuma ini istilahnya puasa sunat pang lah. Kalau puasa wajib, ada gugur dulu kewajiban nang itu, gugur. Kewajiban nang rukun Islam tu nah. Nah, puasa tu gugur. Cuma sayangnya inya puasa, dapat puasa, kada dapat pahala puasa, apalagi hikmah puasa. Inilah puasa kita urang awam. Puasa cuma kada menjaga pamuntungan. Nggih, nyambati urang, badusta, salagi akan datang kena. Nah, satu dulu. Yang kedua, ada urang puasa mendapat pahala puasa. Ini puasa urang khawas. Tertinggi lah puasa urang khawas. Apa? Nah, inya menjaga kepada pembatal-pembatal pahala puasa. Nggih, dijaganya matanya, dijaganya pemuntungannya, bukan nang menjaga makan minum aja. Ah, ini dapat pahala puasa. Entah. Apa puasa? Pahala puasa ni gonal. Gonal puasa ni. Ujar Allah, "As-saumu li." Puasa itu milikku. "Wa ana ajzi'u bihi." Aku kaina, jar Tuhan, memberi balasan, memberi ganjaran. Kalau ibadah lain kan satu balas 10, satu balas 70, satu balas 700. Kalau puasa ini itu satu balas titik-titik. Bighairi hisab. Nah, Allah aja nang membalasnya. Kalau bahasa kita, pahalanya tuh baluruk, pahalanya tuh banyak, kada berhitung lagi. Istilahnya kita di kabun tuh tanai karung. Kalau bebiji masih berhitung, ambil ha tu jar lima biji kuberiakan. Itu masih berhitung, itu bihisabin ngarannya. Itu ta. Lain sama ini, tanai karung. Nah, itu beluruk, betumpah. Bighairi hisab, kada berhitung. Berarti ganal pahalanya nang bighairi hisab ta. Ya, nah, jadi Tuhan dia nang pahala sabar kalau ibadah puasa nih. Nah, jadi yang kedua, ada orang puasa dapat pahala puasa. Yang ketiga, yang ketiga ada orang puasa mendapat hikmah puasa. Apa hikmah puasa? Ya, nang di dalam Al-Quran ta, nang ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nang la'allakum tattaqunnya tu nah dapatnya supaya kamu bertakwa, supaya kamu junjung perintah, jauhi larangan. Likulli syai'in babun, wa babul ibadah as-siyamu. Setiap sesuatu tu ada pintu. Bermula pintu ibadah adalah puasa. Jadi puasa itu lurung takwa. Lurung takwa itu adalah ibadah puasa. Nah. Jadi inilah keistimewaan puasa. Jadi ada orang puasa dapat puasa, ini puasa kita orang awam nang ditahan parut dengan furuj, kemudian ada orang itu puasa dapat pahala puasa, ini puasa khawas yang ditahan itu tambah lagi anggota tujuh yang ditahannya, matanya, muntungnya, ya kah, dan lain-lainnya. Kemudian ada lagi yang ketiga, orang puasa dapat hikmah puasa, yakni la'allakum tattaqun, inya bukan menahan parut dengan furud, ditahannya anggota tujuh nang lainnya, kemudian ditahan hatinya daripada ma siwallah, sesuatu nang selain Allah. Kalau kita lain, hanyar sahur, berunding deh laki bini, apa pembukaan? Pembukaan sudah. Pembukaan sudah. Itu utak tuh ngintu aja rupanya. Itu kadang nang utak ibadah ada. Nah, itu pang kita nih ibaratnya makanan tuh kayak kakanakan, mainan dah, mainan. Hanyar imbah ditukarakan mainan, paling 2-3 hari nukar mainan pulang inya. Memang hobinya mainan. Utaknya mainan. Kita makan, minum, itu utak ta. Lalu pikiran itu jua. Nah, itu. Cuma itulah tingkatan. Nah, apa-apa yo? Di dalam kitab ada riwayat hadis. Riwayat hadisnya sama ini. Khamsun, ada lima, khamsun tu lima. Yuftirna. Yuftirna tu artinya membatalkan pahala puasa. Nggih. Khamsun yuftirna as-shaima. Ada lima perkara yang membatalkan ia nang lima, as-shaima, akan urang nang puasa, maksudnya pahalanya, pahala puasa. Yang pertama dari lima, al-ghibatu, gibah, nguyai urang, manyambati keburukan urang. Nah, jaga banget pang muntung nih, jaga muntung nih, jaga. Jangan nyambati urang. Gitu. Zaman Nabi, zaman Nabi itu jar, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin mun kada hilap, zaman Nabi itu saking barasihnya masa, nggih, sampai-sampai ulama tafsir maartii wal asri, demi masa, demi masa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak ada masa yang luar biasa kecuali masa Nabi kita Muhammad. Masa Nabi Muhammad tuh masa emas, bukan masa cemas lain. Zamannya, zaman Nabi itu masya Allah, sahabatnya itu luar biasa. Nah, jadi zaman Nabi itu mun ada urang menyambati urang, itu keciuman, muntung bau busuk tuh keciuman. Gitu. Lalu timbul pertanyaan, wayahini kan zaman gibah nih. Ada nang diulah acara di TV. Nggih. Cuma terkadang himung haja jua dikisahakan. Mencari sensasi kan, supaya terkenal, supaya masyhur. Nah, dinta. Sekalipun lorongnya kisah kada bagus. Jadi acara di TV gibah. Dinta. Bahkan di medsos macam-macam, media sosial. Nah, jadi menggibah, menyambati keburukan urang, menyambati aib urang, nggih. Itu kalau zaman Nabi, muntungnya tuh keciuman bau busuk. Nah, lalu timbul pertanyaan, wayahini apa kada keciuman? Oh, ternyata ada jawabannya di kitab itu. Umum balwa, jar. Umum balwa tuh artinya sudah kababanyakan, sini nyambati urang, sini nyambati urang, situ nyambati urang. Jadi mudil hilang, mudil rasa peka tuh hilang. Karena ibaratnya tuh apa tuh lah? Kaya di hulu sungai ya urang kali. Ning gaduh itik, ning gaduh itik, ning gaduh itik. Jadi bau itik tuh biasa ai lagi, han, paham pian tak? Biasa ai lagi. Itu tak. Mun biasa ai lagi, cobaan urang kada pernah, jangan mencium bau itik tuh, mendengar suara itik gin bisa kada guring, asal mendengar. Karena urang guring kada mendengar. Ulun ceramah daerah Samuda, Sampit Samuda Kaltim, oh, koyo, koyo, koyo. Malam pertama tuh ulun kada kawa guring. Anu bunyi sarang walet, oh, kiri kanan kada bahirian lagi di situ tuh. Malam isuk guring am. Anu dah latihan deh malam pertama. Jadi zaman Nabi itu munnya ada nguyai urang keciuman muntung bau busuk tuh. Wayahini mengapa kada keciuman? Anu sudah lumrah, biasa, umum balwa. Jadi hidung kita nih kada peka lagi. Saking kebebanyakannya urang nah. Jadi kita ai, kisi kita nih nah. Mudahan kawa menjaga, amin. Jangan gaduhi urang. Kita nih katuju banget gaduhi urang. Katuju banget. Anu mencari habar-habar gitu nah. Kaya nah itu teh katuju banar. Satu, yuk puasa jaga mulut, jaga mulut. Gibah. Yang kedua, wan namimatu, namimah. Namimah ni anjur atar. Ni bahaya namimah ni. Anjur ka hulu, anjur ka hilir. Timbul urang hulu lawan urang hilir bakalahi. Anjur suku ini, anjur suku ini. Maka suku ini sama suku ini bakalahi. Namimah nih. Anjur ka nang laki, anjur ka nang bini. Bapisahan urang gara-gara si namam ini nih, nang bamuha dua nih. Ya kan, asalnya ruhui rahayu aja. Gitu, tak? Anjur ka kaka, Anjur ka ading. Timbul kaka badasanak bakalahi, kada barawaan. Gara nang tukang adu asah nih. Anjur ka guru di sini, anjur ka guru di sini. Guru urang bailmu. Basidin mambaca ka kitab. Mun ada urang datang ka rumah lalu maadu-adu, Guru Anur, empat ni contoh aja nih lah, dada, dada. Contoh, anu Guru Anur ai, tadi kami di pengajian Guru Anu, Guru Anu tu manyambat pian bungul bangsat. Itu di dalam kitab itu kita wajib kada mempercayai inya. Jangan dipercayai. Gitu. Jangan dipercayai. Sakalipun inya membuat ngaran Tuhan, demi Allah, talinga ulun saurang mandangar. Inta. Munya inya baucap demi Allah, talinga ulun saurang mandangar, ucapi, oh, berarti ikam datang ka sini, berarti ikam ni namimah. Berarti ikam adu asah. Berarti ikam sama menyuruh aku kada hormat lagi lawan sidin. Sama ikam menyuruh aku kada barawaan sidin, menyuruh aku anu kada senang lawan sidin. Ayo, ayo, keluar, keluar. Oh, dinta. Ini menyuruh bakalahi. Dinta. Itu tu jar Abah Guru Sekumpul bahari ada di antara kata-kata sidin. Ujar sidin, munnya bailang ka rumah aku, kisah nang bagus haja. Aku handak mati di syukur, jar sidin, jangan mati di sabar. Tu kan sabar lo tuh. Nah, bujur jua. Jadi namam. Ada kisah di kitab tuh, kisah si namimah ngini nih. Jadi ada budak ini dijual di pasar dan dijual murah. Murah. Padahal budak ini anum, gagah, bautot. Apa nang batukul-tukul di parut tu, nang kaya bisul tu nah. Ah, serpik. Apa, setirek. Nah, apakah ngarannya? Pokoknya kuat nih tetap. Kawa disuruh nang maangkat nang apa, begawi nang apa. Jadi batakun ai, "Ai, apa dijual murah nih? Ini produktif nih. Ini gagah ini. Ini anum nih." Jadi jar nang menjual akhlaknya kada bagus. Inya katuju namam, inya katuju namimah, inya katuju anjur atar. Oh. Rupanya nang manukar ini kada peduli masalah akhlak. Yang penting otot. Ya kah? Bukan akhlak. Tukari ai, apalagi murah. Ah, bawa ke rumah. Hanyar seminggu di rumah, timbul sudah akhlaknya nang kada bagus ngintu. Napa akhlaknya? Diadunya, sifat tuanannya tu nah, diadunya, datanginya nang si bini, bini patuanan. Oh, bini patuananku. Nangapa? Pian tahulah, laki pian handak kawin baasa. Handak kawin baasa. Pian dimadunya. Nggih. Jadi mendengar itu, iya kah? Ulun ada beisi amalan jampi-jampi, ulun kena gawiakan, insya Allah laki pian kada jadi memadu pian, bahkan laki pian sayang lawan pian, di higa katiak pian, kada begawi lagi, guring ja di higa. Itu kada sayang ngaran itu. Apa anunya? Nah, kaya gini, pian waktu laki pian guring, ambil janggut laki pian tiga helai. Itu kena ulun menjampi-jampinya. Nggih, ambil janggut. Cuma syaratnya pian maambil janggut itu tatak lawan lading. Jangan gunting. Lading, lading. Rupanya percaya. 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 Datanginya pulang nang laki. Wahai tuan, pian tahulah, bini pian selingkuh. Selingkuh tu jangan diartii selingan indah keluarga utuh. Laki pian, bini pian selingkuh. Pian Pian malam ini hati-hati. Ini ulun maingatakan aja. Pian malam ini munnya guring janak, pian malam ini mati disembalih bini pian. Lalu percaya. Lalu malam nah pura-pura mangaruh. Kena sedikit mencilak gitu nah. Nah, gitu. Nya kadada listrik jua, lampu aja wala. Lalu nang bini ni malihat laki guring mangaruh, apa ada. Nah, kesempatan ai manatak janggut sidin. Lain manatak gulu lain, manatak janggut ja. Apa ada diparaki ulih nang bini. Nah, jar nang laki bujur. Lading di tangan. Dasar mamati aku. Sampai kan janggut tu di gulu lo. Itu tak handak maambil sudah. Sakalinya nang laki tu bangun, maambil lading di tangan, rupanya nang laki ni kada sabar, lalu disuduknya nang bininya. Gitu. Mati. Mati. Lalu ketika mati, sampai berita ini ke ipar, ke dasanak. Lalu didatanginya iparnya itu nang membunuh dasanak, dimatiinya nang laki tadi. Dua dah mati. Gitu ta. Mendangar nang keluarga di sebelah, ya kah? Lalu menyarang ke keluarga nang harau bematian. Bematian antara keluarga besar, keluarga laki lawan keluarga bini. Nah, ini gara-gara siapa tuh? Saikung ja makhluknya. Si Namimah ngitu nah. Nang anjur atar ngini nah. Nah, ngini nih. Nah, jadi hati-hati banget. Jadi namimah ini, namam ini gawian marusak rumah tangga urang. Nggih, mudahan kita nih satu. Nggih, ulama ka ulama, habaib ka habaib, atau habaib ka ulama. Hati-hati banget wayah ini urang nang apa ngarannya, provokasi, napa ngarannya itu? Provokasi. Nah, anu kompor, kompor, kompor. Memanasi urang aja. Kompor. Itu teh lalu urang bakalahi. Hati-hati. Mudahan Indonesia ni damai. Mudahan rumah tangga damai. Mudahan badasanak damai. Mun adalah kita badasanak, baipar, bakaluarga, munnya ada kurang-kurang tu wajar ai. Adakah nang sempurna hidup ni? Belajar menerima kekurangan urang. Itu ta. Sama itu aja hidup. Itu ta. Memang manusia ni kadada nang sempurnanya. Kadada nang sempurnanya. Itu ta. Aku jar mencari bini nang kada bisa bakantut jar. Bidadari ya di akhirat. Bisa bakantut barataan. Kita ni kurang barataan. Dada nang kada kurangnya. Nah, sama itu ta. Badasanaknya kah, bajiran kah, apakah. Anu belajar tasamuh, kurang labih. Kita jangan cari labihnya, pasti ada kurangnya. Nah, itu. Jangan sampai pintangan kurangnya ini maulah ranggang. Nggih, jangan luput. Badasanak rakat-rakat, bajiran rakat-rakat, bakaluarga rakat-rakat. Itu ta. Mun ada nang seandainya kada bagus jua, anu anggap angin lalu, biasa aja. Nah, sama itu aja caranya. Itu ta. Nya kada mengurangi baras saurang jua. Satu, dua, namimah. Yang ketiga, wal kizbu, dusta. Nah, pas ampun musanif. Nah, dusta pun termasuk mengurangi pahala puasa. Dusta. Apa bahaya dusta ni, pian terkadang lah si dusta ini munnya parak katahuan atau handak katahuan, biasanya dusta ini ditutupi dengan dusta pulang. Lalu dusta di atas dusta. Oleh karena itu ada istilah jangan cuba-cuba sekalipun berdusta. Karena orang yang macangan sekali berdusta, macangan dua tiga kali berdusta. Orang tuh munnya mau kada jujur, ya kan? Orang tuh bisa maulang kada jujurnya ta. Bisa maulang dua tiga kali itu kada jujurnya ta. Nah, jadi hati-hati, hati-hati. Jujur nih ganal pada modal. Ya kah? Berharga pada duit. Asal jujur, dihutangi urang, dimudali urang, digawiakan urang, asal jujur. Nang ngalih tu kada jujur, bagawi gin ampihi urang, nya kada jujur, kada jujur. Cucuk di kitab tu, urang badusta tu jar panagah pintu rajaki. Urang kada lagi mempercayai, kada lagi. Napa bisa bajujumput? Ya Allah, muntung badusta. Nah, jadi itu pembatal pahala, pahala puasa. Jadi jaga muntung aja nih, muntung ta, muntung. Dua, tiga sudahlah. Gibah, namimah, dusta. Kemudian yang keempat, di antaranya lagi wal qublatu, bibir ketemu bibir. Jadi bulan Ramadan, anu, tahan, tahan, tahan. Cipika cipiki kada apa-apa lah. Karena cipika cipiki itu kan lawan bininya kada mahalus syahwat. Atau mencium di dahi, mencium di kepala, kada apa-apa ngitu ta. Bibir ketemu bibir itu mahalus syahwat. Asalnya kada bangun, bangun sidin. Itu dusa di muntung. Buka kitab Sulamut Taufik. Di dalam kitab Sulamut Taufik tu mun kada hilap, mun kada salah, di antara dusa-dusa di muntung itu di antaranya adalah qublah, bibir ketemu bibir di bulan Ramadan, di puasa Ramadan. Itu dusa di muntung. Itu seandainya inzal, keluar mani, batal puasanya. Karena itu hukum mubasyarah. Hukum mubasyarah, sekalipun kada jima, cuma dengan catatan mubasyarahnya beserta inzal. Sama itu. Jadi hati-hati banget ta. Muntung jua ngini nah. Gibah muntung, namimah muntung, dusta muntung, qublah, bibir ketemu bibir bini muntung. Apalagi empat sudah, yang terakhir wal yaminul fajirah, sumpah yang dusta. Hati-hati nih nang bedagang, handak mamayuakan barang, besumpah-sumpah. Iya kan? Karena orang bedagang nih biasanya panen kan jar orang bulan puasa tuh. Karena orang hari raya Idul Fitri, orang baju hanyar. Gitu ta. Ada nang 24 jam di pasar. Rami kalo, rami. Urang manukar baju hanyar tu nah. Gitu ta. Jadi apik-apik, ayo silahkan mencari duit. Jangan kada ingat di ibadah. Puasa ingatakan, tarawih ingatakan, Quran ingatakan. Gitu. Ini sama tukang jahit jua ini nih. Nggih. Tarima tarus anu gitu. Ya nang malam hari raya nah dintu aja masih. Gitu. Urang subuh maambil bajunya kada tuntung lagi. Gitu. Lapahnya hidup ya. Baca Quran kada sawat. Tarawih kada turun. Gitu. Cari duit ja. Duitnya tuh mata habis. Kada habis, tatinggal lah pulang. Anu, bukan dilarang, bukan dilarang. Anu, bisa-bisa aja menyadangi, bisa-bisa menyadangi, bisa menyadangi. Sayangi awak, sayangi akhirat. Jaga sihat, jaga akhirat. Kayapa dikubur? Silahkan bepikir nyaman di dunia. Perlu jua kita bepikir kayapa dikubur, kayapa mahsyar, kayapa siratal mustaqim. Kita ni panjang lagi perjalanan. Panjang lagi perjalanan, panjang lagi perjalanan. Kita percaya akhirat, percaya banget akhirat. Percaya akhirat. Nah, tuh muntung aja nih, nah, muntung. Lima buting muntung ya. Nah, cuma ada nang digaris bawahi wal qublah tu nah. Apa digaris bawahi wal qublah? Ada riwayat lain wal qublah itu berbeda, itu terganti. Ada riwayat lain an-nazar bisyahwat. Kadada kalimat qublah, memandang dengan pandangan syahwat. Jadi bulan Ramadan tu jangan nonton-nonton nang kada bagus. Inta. Jangan memandang-mandang nang kada bagus. Apa terkadang kekanakan ni ngalih ai. Inya imbah sembahyang subuh tu besubuh ai, alhamdulillah. Cuma urang kuliah subuh, urang Allahumma antas salam, nya Allahumma antas jalan. Nah, besepidaan. Berapa urang bawa, kamanakah inya? Suri dintu pulang. Imbah asar, apa ngarannya? Ngabuburit kah ngarannya? Gitu ta. Kamanakah inya? Gitu ta. Ada nang urang ajan dah hanyar bulik. Ihai puasa, ihai. Cuma terkadang pahala puasa hilang. Gitu ta. Pahala puasa hilang. Nah, jadi kalau maumpati hadis itu ampat muntung satu mata. Kalau maumpati hadis qublah kali limanya muntung. Berarti munnya dikumpulakan jumlahnya kada lima, anam. Tambah satu. Nah, gitu. Jadi jaga itulah, jaga itu, jaga pemuntungan, jaga mata daripada dosa-dosa. Nya ada pang antara muntung ni nah hubungannya lawan puasa tu ada. Karena urang yang menggibah urang sama memakan bangkai dasanak. Ada kalimat memakan. Kan urang puasa jangan makan minum. Nah, ada hubungan tu ada. Alhasil sama ini aja dah, bulan puasa mudahan kita kawa menjaga anggota tujuh daripada maksiat. Amin ya Allah, dijaga, dijaga. Yang kedelapan, membukakan bagi orang yang puasa. Ini maghrib lah, jangan tengah hari. Itu membatalakan urang adanya. Membukakan bagi orang yang puasa. Kita senang di kampung-kampung, di masyarakat, ya kah? Atau di kota, di masjid, di langgar, ada terkadang itu nah, anu, bahandilan kan, apa ngarannya tu? Hari 1 Ramadan, si anu nang membukaakan urang. Nah, bagus banget tak? Mudahan kita murah rezeki. Gawi 11 bulan. Ya kah? Impakakan di sabulan Ramadan tu nah, diimpakakan. Tabung 11 bulan, impakakan di Ramadan. Nang kaya kita jua menabung umroh. Ya kalo? Pian munnya tulak umroh, tulak haji, ka sana tu jangan talalu buri. Buri itu apa ya? Berapa rial nih? Duit kita berapa duit kita? Pian munnya betakun duit kita kada belanja di situ. 1 rial sama dengan 4.000 lah. 4.000 berapa gitu nah. Inta. 4.500. Itu ali-ali, nang kaya ali-ali, teh, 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 itu 2 rial. 2 rial kali 4.500, berapa? 9.000, ulahlah 10.000. Di kampung ali-ali, ali-ali itu 1.000 kah, 2.000 kah? Kaingatan, di kampung bisa kada taminum teh. Jadi sama itu jua, anu, bismillah, bismillah. Mudahan rejeki diganti Tuhan. Itu bulan Ramadan tuh dintu, jangan apik, jangan pamalar. Jangan kikir, jangan angkin berajut. Apalagi istilah orang bahari itu. Angkin tuh wadah duit, berajut tuh dijahit. Nah, ninta. Jar urang bahari, banyu kada titik di tangan, banyu haja kada titik. Saking pisitnya. Kaya apa duit? Hidup jangan pamalar. Anu, mudahan bisa berbagi. Apalagi nang 30 hari itu sebuting ja jadwal saurang. Maginnya apa nang dipalarakan? Kada kawa kita nang banyak, sedikit kita minta. Yang penting membukaakan orang. Nang ini pang untungnya lah. Ada di antara orang yang beruntung, orang beruntung tu apa yuk? Meninggal di bulan Ramadan. Ada di dalam kitab tafsir, mun kada hilap kada salah, sidin tu garing di bulan Rajab. Di Rajab, ya Allah, ulun garing, panjangakan umur ulun, mudahan ulun mati di Ramadan. Dasar mati di Ramadan jua. Gitu. Handak kepingin mati di Ramadan sidin. Nang putihat abwabul jannah tuh. Iza jaa Ramadan, apabila datang bulan Ramadan, futihat abwabul jannah, dibukaakan pintu surga, wa ughliqat abwabun nar, ditutup pintu neraka. Meninggal di bulan Ramadan. Nang nyata dulu mahauli itu nah, nyaman banget mahauli itu pas membukaakan urang. Arwah mama ulun hidup 10 haul arwah mama. Jadi untung banget sidin tuh. Untung banget. Itu untung banget. Jadi orang buka puasa, apa pahalanya orang yang puasa tuh dapat. Cuma yang hebatnya Tuhan, pemurahnya Tuhan, yang puasa tuh kada berkurang pahalanya. Artinya bebuka di rumah orang atau di rumah saurang, pahalanya kada berkurang. Kada berkurang. Bisa taganal bebuka di kayah orang. Mengapa gerang? Menulungi orang beribadah. Menulungi orang beribadah. Ada pahala sabab. Gitu. Munnya bakurang, kada nang hakunnya orang bebuka. Kan itu tah. Jadi untung banget, untung banget, untung banar. Untung banget pang orang meninggal di bulan Ramadan tuh untung. Napa gerang? Maarwah membukaakan orang. Nah, sama itu tah. Jadi membukaakan bagi orang puasa, ganal pahalanya. Ada ulun melihat lagi di dalam kitab, orang itu jadi wali abdal gara-gara pemurah di bulan Ramadan. Nah, gara-gara pemurah di bulan Ramadan, orang itu dilantik jadi wali afdal. Gitu. Ini amalan nih. Cuma kada pasti pang jadi wali lah. Cuma kisah di kitab tah. Orang itu dilantik jadi wali abdal berkat pemurah di Ramadan. Apa ya pemurahnya ya? Sidin itu katuju membukaakan orang fakir miskin. Setiap bulan Ramadan, setiap hari. Punya sudah jadi adat sidin lumrah, jadi pasaran adat sidin, amalan sidin, dan orang fakir miskin pun sanang. Nangapa? 40 orang. 40 orang fakir miskin atau 50 orang fakir miskin dibukaakan sidin. Saban kali bebuka puasa. Bebuka, sidin membukaakan. Kaina malam hari rayanya itu yang rancak bebuka tuh ditukarakan sidin baju hanyar. Baju hanyar, baju hanyar. Gitu. Ibaratnya kita berhitung nasi bungkus lawan banyu berapa habis? Siapa nang bewarung nasi di sini? Nasi sapiring lawan banyu tehnya saapa tuh kira-kira? 20.000. 20.000 kita kali urang 40. Berapa sehari ngeluarakan duit? Pun 800.000. Nah, 800.000 aja. Nyamannya aja tuh nah. Nang kada berduit tong tahiring rupiah. 800.000. 800.000 itu kali 30 hari Ramadan. 30 hari Ramadan. 800.000 kali 30. Pun berapa jar? 24 juta. Anu, 8 tambah 8, 16. 16 tambah 8, 24. Nolnya berapa biji tuh? Anam lah. Anam kah? Berarti 24 juta. 24 juta. Mendangar 24 juta ini bisa kada jadi wali abdal. Kada jadi gin ya. 24 juta. Manukarakan tapih lawan baju kira-kira berapa habisnya? Tapih lawan baju nang sederhana aja. Jangan nang mirip BHS. Saurang haja habis. Habis. Ulahlah 200 ribu lah. Ya ulahlah 200. Tapih lawan baju. Gitu, ta. 200 ribu dikali urang 40. 200 ribu kali 40. Berapa? 8 juta. 8 juta ditambah 24 juta. Berapa, ta? 32 juta. Nah, siapa handak jadi wali abdal? Bemodal 32 juta. Setiap tahun bulan Ramadan, kada nang langsung jadi wali abdal tahun itu pang. Tahun kaina dintu pulang, dintu pulang, sampai ka mati. Nah, ini pang untungnya urang beduit pemurah nah. Rugi mun ada urang sugih masuk neraka. Rugi, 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 rugi. Cuma nang beri maras susah masuk neraka pang jua. Mana susah neraka lah pulang. Jadi hidup ni bepikir-pikir. Nah, mudahan hidup ni pemurah. Nang nyata dulu lah dengarakan ulun pamurah lawan anak bini. Itu nyata dulu nah. Itu nyata dulu. Nyamani, nyamani. Anu Ramadan tuh pembukaannya nyamani, nyamani. Sahurnya nyamani, nyamani. Dinyamani, dinyamani. Dintu himung anak. Itu tuh nya himung bulan Ramadan. Karena di luar Ramadan sakit. Himungnya Ramadan, pembukaan nyaman. Kada pernah nukar amparan tatak, amparan tatak kita. Memang sama itu Ramadan kita. Nah, sudah. Kemudian yang kesembilan, membanyakkan iktikaf di masjid. Lebih-lebih lagi 10 yang akhir daripada bulan Ramadan. Ulun membaca kitab Bajuri. Ulun membaca kitab tafsir. Ternyata ayat puasa itu di ujung-ujung ayat puasa itu beberapa ayat ada iktikaf. Ternyata di kitab Bajuri pun sama. Setelah puasa itu masalah iktikaf. Mengapa iktikaf itu disebut setelah puasa? Ternyata inya ada tanasub, inya ada hubungan. Apa hubungannya? Ibadah puasa adalah imsak. Imsak tu menahan diri daripada makan, minum, dan pembatal-pembatal yang lainnya. Iktikaf pun sama. Iktikaf itu habas. Habas itu menahan diri, mengurung diri awak di dalam masjid. Di masjid rumah Allah ni kita pasti handak beribadah aja. Tak ada TV di sini. Ya kah? Pinta. Tak ada TV, tak ada kulkas. Jadi pikiran nang babacaan, baamal. Lawan jua insya Allah dengan iktikaf kita di masjid, kita kada terganggu dan kita puasa kita salamat. Nah, kalau di rumah, apalagi di kamar, kawin disaban lo pulang. Ayo, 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 hati-hati, hati-hati. Hati-hati, kada kawa distarter hidup masin. Hati-hati, hati-hati. Masjid, masjid, masjid. Iktikaf, iktikaf. Iktikaf di masjid. Nah, apalagi 10 akhir. Nabi kita Muhammad 10 akhir Ramadan tu dasar 10 dikali 24 jam. Hitung ha jamnya. 10 kali 24 jam. Nabi kita hampir-hampir di masjid. Dan istri Nabi kita pun sama. Sama. Sahabat nang lain pun sama. Jadi luar biasa. Mengapa jadi 10 akhir diharap? Harapan satu, mudahan tetamu Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahrin, lebih bagus daripada 1000 Coba pian picik kalkulator, 1000 bulan dibagi 12 sama dengan 83 tahun 4 bulan. 83 tahun 4 bulan. Pertanyaan, siapa yang berumur 83? Jarang. Jarang nah ketemu nang 83, apalagi nang 100. Munnya ada, masya Allah. Mudahan kita sampai umur saitu. Jadi kita ni untung jadi umatnya Nabi Muhammad. Ketemu bulan Ramadan ni untung. Karena ada malam Lailatul Qadar, kita untung. Kemudian yang terakhir, yang ke-10, mengerjakan sembahyang tarawih. Lihat halaman 55. Kesimpulan, kesimpulan. Bulan Ramadan perbanyak amal-amal saleh. Karena selama bulan Ramadan pahala ibadah dilipat gandakan. Ibadah wajib 70 kali wajib di luar Ramadan, ibadah sunat jadi pahala wajib di luar Ramadan, bahkan yang mubah guring, makan sahur, berbuka, guringnya jadi ibadah, makan sahurnya jadi ibadah, berbukanya jadi ibadah. Asalnya makan minum itu mubah, berpahala kada, berdosa kada. Ketika di bulan Ramadan, sahur jadi ibadah. Ketika di Ramadan, berbuka jadi ibadah. Ketika masuk Ramadan, guring kita pun jadi ibadah. Mubah jadi ibadah, sunat jadi pahala fardu, fardu 70 kali ganda. Yuk, perbanyak beribadah di Ramadan. Ada kita belajar dari hadis, lil jannati darajatun walin nari darakatun. Sabit bagi surga ada tingkatan-tingkatan, sabit bagi neraka ada darakat, sablukan-sablukan. Nang panci itu kan ada sablukannya. Semakin sabluk yang ke bawah, semakin panas apinya. Semakin tinggi surganya, semakin harat surganya. Nah, siapa yang maisi nang tinggi, siapa maisi neraka nang paling randah, semakin banyak amal saleh, semakin tinggi derajatnya. Semakin banyak maksiatnya, semakin turun ke bawah nerakanya. Berarti kesimpulan dua. Taqlilul ma'asi matlubun wa iksarul amali shalihah maksudun. Perbanyak amal saleh, ya kah? Tinggalkan gawian-gawian maksiat. Seandainya ada dosa, yuk kita bertaubat. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Nah, jadi kurangi maksiat. Mengapa gerang? Supaya kita jangan terlalu dalam nerakanya. Yuk perbanyak ibadat supaya kita bejiran lawan Nabi kita Muhammad. Karena surga Nabi Muhammad di atas. Kada papa ai niat, nah, dangarakan ulun. Sahajaku beribadah, behimat, apalagi Ramadan, niatan sebuting haja nah. Maksudun-maksudunnya bijiwari Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Handak betetangga lawan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad surganya di atas, Firdaus. Firdaus itu hatapnya Arasy. Arasy lantainya, atapnya Firdaus. Mudahan kita rancak memandang wajah Nabi Muhammad. Nah, kemudian beberapa masalah penting selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.